Günün ilk saatlerinde Burak Kabakçı'ya ait Kurtzar köpeğinin öksürük ve gırtlakta yabancı cisim şikayetiyle kliniğimize gelmesinden sonra biz de herhangi bir olası ihtimale karşılık enfeksiyon var olup olmadığını tespit edebilmek için kan hemogramlarına ve biyokimyalarına baktıktan sonra gırtlağın radyografisini aldık. Orada herhangi bir kitle veya yabancı cisim olmadığını tespit ettik. Buna mukabil olası akciğerlerde enfeksiyon ihtimaline karşı akciğer grafisini aldığımızda akciğerde beyaz lekelerin olduğunu gördük. Ona göre antibiyotik tedavisine başladık ve hastamızı yolcu ettik.